Kitabul Hikam halaman 82. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah, huwa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin. Bismillahirrahmanirrahim. La yukhafu oraden wedheake ora dikhawatirake alaika ing atase sira apa antal tabisa yen to dadi serupa apa aduruku pira-pira dalan alaika ing atase sira. Wa inna ma yukhafu lan angin pestine den wedheake alaika ing atase sira apa min ghalabatil hawa nglindhihe hawa nafsu alaika ing atase sira. Dadi serupaning pira-pira dalan iki lho sing bener sing lurus apa sing belok kanan apa sing belok kiri. Ini serupa ini tidaklah sesuatu yang ditakutkan, bukanlah sesuatu yang dikhawatirkan, tetapi yang dikhawatirkan dikalahkan oleh hawa nafsu. Kamu dikalahkan oleh hawa nafsu, itulah yang dikhawatirkan. Serupaning dalan lurus opo kanan opo kiri itu tidak ditakutkan, tidak diwedeni. Jadi gak khawatir lek bulanku kesasar mergo salah jalan, ndak khawatir. Jalannya serupa loh, bisa kiri bisa kanan bisa lurus, iya tidak khawatir. Mung sing dikhawatirke lek dhek dikalahke oleh nafsu. Dikalahke oleh nafsu, itu yang dikhawatirkan. At-tariqu utawi dalan ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala iku wadikhatun pertelo, laikhatun tegese pertelo. Jalan menuju Allah itu sudah jelas gamblang, jadi tidak perlu dikhawatirkan. Mung sing dikhawatirke lek dikalahke oleh nafsu. Li annal haqqa ta'ala krono temen satune Allah ta'ala huwa ya Allah iku allazi zat tawalla kang wasani sapa allazi zalika mungkono torik wabilan sebab zalik angzala nurun ke sapa Allah al-kutub ing pira-pira kitab wa arsalalan ngutus sapa Allah ar-rusul ing pira-pira rasul wa nasobalan masang sapa Allah aling atase torik al-adillah wal barohin ing dalil-dalil wal barohin lan pira-pira dalil burhan. Allah telah menurunkan banyak kitab dan Allah telah mengutus utusan-utusan banyak, dan Allah telah menegakkan dalil-dalil dan dalil burhan. Dengan begitu tidak perlu ditakutkan umat-umat Islam bodoh kesasar. Jalan menuju Allah tidak perlu dikhawatirkan, tidak perlu khawatir kesasar. Yang perlu dikhawatirkan lek dikalahke nafsu, fala yukhafu moko ora den wedheake alal abdi ing atase kawula apa min il tibasiha
saking serupaning dalan alaihi ing atas abad. Jadi tidak perlu khawatir kalau jalan ini jadi serupa, membingungkan. Ini piye, lurus opo kanan opo kiri, itu tidak perlu dikhawatirkan. Mergo kitab-kitab ya Allah sing diturunke wis akeh, rasul-rasul wis akeh, dalil-dalil dan dalil burhan wis padha dipasang karo Allah. Kenapa masih khawatir kalau umat-umat Islam bodoh salah jalan? Nggak usah khawatir. Tapi yang dikhawatirkan lek dikalahke nafsu, perasaane dakwah sakjane golek duit. Wong dakwah kok ning pelacuran, dakwah opo lek ora golek duit? Lah iku mergo dikalahke nafsu, ora kok mergo salah jalan. Jalane wis gamblang jelas, kok dia salah jalan mergo dikalahke nafsu. Wa innama yukhafu lan angin pestine den wedhake apa min ghalabatil hawa saking lindhe hawa nafsu alai ing atase wong hatta ya'miyau sehingga mbutaake apa hawa nafsu ing wong hatta ya'miyahu sehingga mbutaake ing wong apa zalika mengkono-kono hawa nafsu buta an robi ando saking pengirane wong. Hawa nafsu membuat dia buta jauh dari Allah. Jadi jalan yang menuju Allah tidak ditempuh akibat dibutakan oleh hawa nafsu, bukan karena dalane sing serupa. Dalane membingungkan Gusti, yang lurus apa yang kanan apa yang kiri. Sebenarnya tidak membingungkan, karena kitab-kitab sudah banyak diturunkan, rasul-rasul sudah banyak yang diutus, dalil-dalil sudah banyak yang dipasang. Nerang nih dalan menuju Allah ki ngene iki lho. Jadi kitab lan rasul sudah menerangkan. Kok kowe salah jalan? Itu bukan kitabnya yang tidak menerangkan, rasulnya yang tidak menerangkan, tidak, tapi kamu dikalahkan oleh hawa nafsu. Qala dawu sapa Ahmad ibnu Khadrawaihi al-Balkha radhiyallahu anhu, dawe at-tariqu utawi dalan nuju maring ridho Allah iku wadihun jelas pertelo gamblang. Mergo wis banyak kitab, mergo wis banyak rasul, mergo wis banyak dalil-dalil yang dipasang. Wal haqqu utawi perkara hak iku laihun pertelo, sedangkan yang benar itu sudah jelas. Wadai utawi wong kang aja-aja iku kot asma'a teman-teman bos aweh rungu. Jadi para dai-dai sudah memberikan dengar, wahai umat Islam, inilah jalan yang benar, inilah jalan yang benar, jalan yang menuju ridho Allah. Jadi para dai-dai sudah memberikan dengar, kebenaran sudah nyata dan nampak bertela, sedangkan jalan pun sudah jelas dan gamblang. Famat takhayyuru ba'da hadza illa minal amah. Famat takhayyuru mongko ora ana utawi bingung ba'da hadza ing dalem sause iki at-tariqu wadihun iku illa minal amah, kejaba sebab wuta. Maka tidak ada kebingungan setelah ini kecuali sebab wuto. Jalane wis gamblang, kebenaran sudah jelas, sedangkan yang aja-aja sudah memberikan suara
sudah memberikan suara, memberikan dengar, maka tidak ada kebingungan setelah ini kecuali sebab wuto mergo dibutakan oleh hawa nafsu. Subhana man sataro sirrul khususiyah bizuhuril basyariyah wa zuharo bi'azamatir rububiyah bi'idharil ubudiyah. Subhana man kelawan moho suci ning zat sataro kang nutupi sapa man sirrul khususiyati ing sirine sifat-sifat bangsa khusus bizuhuril basariyati sebab pertelone sifat-sifat bangsa menungso wa zuharo lan pertelo sapa man bi azamatir rububiyati kelawan agunge sifat pangeran bi idharil ubudiyah ing dalem oleh mertelake sifat kawula. Sirrul khususiyah utawi siri sifat khusus huwa ya sirri iku hakikatul ma'rifah, hakikate ma'rifat. Siri sifat khusus, sifat yang dikhususkan oleh Allah terhadap hambanya. Seorang hamba ada yang dijadikan khusus oleh Allah, yang dikhususkan, yang diperhatikan, entah derajatnya rendah, sedengan atau tinggi, yang penting dipilih oleh Allah. Jadi berarti hamba itu hamba khusus. Siri khusus huwa iku hakikatul ma'rifati, hakikati ma'rifah allati kang ikhtasso kang dadi khusus biha sebab allati sopo ahlu wilayatillahi ta'ala ahline wong kang den kuasai Allah. Jadi orang yang ahli dikuasai Allah, orang yang pantas, yang patut dikuasai Allah, dia mempunyai sirril khususiyah, yaitu hakikatul ma'rifat, hakikat ma'rifat yang ahline orang-orang yang dikuasai Allah itu berkekhususan dengan hak, dengan ma'rifat. Bika itulah ya beko kelawan sekirane ora tetep ma'aha sertane ma'rifat apa wujudul ghairi, wujude liyan, wal akwani lan wujude kahanan. Wazalika utai mengkono-mengkono ikhtassa iku lima krono barang ja'alahu kang dadekake sapa Allah ing ma fihim ing dalem ahlul wilayah minat tahayyu nyatane jawis-jawis wal qabiliyati lan nyatane nrimo fa min latifi hikmatillahi ta'ala moko iku setengah saking lembute hikmah Allah ansataro utawi oleh nutupi Allah zalika mengkono-mengkono sirrul khususiyah ditutupi bima kelawan barang azharahu kang mertilake sapa Allah ing ma minal basariyati nyatane sifat menungso allati kang min lawazimiha kang iku setengah saking ketetepaning sifat basariyah wujudul ghairi wal kauni utawi wujudil liyan wal kauni lan wujudi kahanan. Walaula hadza satrulan namun ora ana utawi ikilah tutup lakana moko yektine ana apa sirullah sirrine Allah iku mubtazilan kasio-sio ghairu masunin tur ora kareksa rahasia khususiyah
rahasia-rahasia khususia, Allah itu memperhatikan seorang hamba secara diam-diam, berarti sirri, berarti rahasia khusus. Jadi orang yang dikhususkan Allah secara sirri, itulah hakikatul ma'rifat, yang mana ahli-ahli waline Allah berkekhususan dengan sifat ma'rifat ini. Sehingga sebab sifat ini wujudnya lian dan kahanan ndak tetap, ndak ono. Jadi merasa bahwa yang wujud hanya Allah, yang wujud hanya Allah. Famin latifi hikmatillahi ta'ala an satara dzalik, setengah saking lembut-lembut hikmah Allah ialah Allah nutupi hal itu dengan sesuatu yang Allah tampakkan sesuatu itu. Jadi Allah ditutup-tutupi. Siapa sih orang yang dipilih Allah? Ditutupi oleh Allah. Pakai apa tutupnya? Pakai sifat basariyah. Fulan panganane yo sego podo, ngombine yo banyu podo, nyambut gawene macul dadi buruh yo podo. Nah, sholat 5 waktu yo podo, reneng bidani, tapi sakjane bulan kuwi wali. Kenapa kok begitu? Ditutupi karo Allah dengan yang ditampakkan sifat menungso. Kalau yang ditampakkan sifatnya Allah, maka orang-orang tidak sanggup, berdekatan dengannya. Kenapa? Karena mungkin menganggap dia orang gila, dia orang macam-macam lah. Dan apabila itu ditampakkan, maka rahasia Allah jadi kasio-sio lan ora karekso. Wong jenenge rahasia kok diketok-ketoki. Sirrul khususia, rahasia kekhususan, kalau ditampakkan jenenge duduk rahasia. Dengan menampaknya rahasia itu, maka rahasia itu menjadi sia-sia, tidak terjaga. Kama qala kaya oleh dawuh sapa mu'allif Lataifil Minan ing dalam kitab Lataifil Minan, dawuhake wala budalan ora kena ora lisamsi kedue sengene apa min sahabin saking mego, walil khasna ilan kedue wadon kang ayu apa min niqabin tutup. Tidak bisa tidak bagi matahari ada megone. Nah, ada mego. Bagi perempuan cantik ada tutup. Summa inna min haqiqati zuhuril basariyah, mongko nuli teman setune iku setengah saking hakikate pertilane sifat menungso, al ittisafu utai persifatan bisifatil ibtikor kelawan sifat fakir, wal ikhtiyaji lan sifat butuh, wa ghairi zalika lan liyane kabeh min ausofil kudus nyatane sifat-sifat anyar. Sebagai manusia, sebagai manusia, maka dia tidak bisa lepas dari sifat-sifat butuh, dari sifat-sifat hajat lan liyane ya, yang lain-lainnya rupanya sifat-sifat baru. Jadi wajar kalau manusia itu butuh menghilangkan lapar, mangan. Nah,
butuh memohon, berdoa. Itulah manusia, jadi butuh. Wa zalika utai mengkono-mengkono ittisab wa ya zalik iku hakikatut ta'abbudi wa ta'ahuli, hakikate ngabukti lan DP. Namanya ngabukti terhadap Allah dan DP terhadap Allah, ya seperti itu bersifat butuh. Saya abdun fakir, aku hamba yang fakir Gusti. Wa anta rabbun ghaniyun, panjenengan pangeran sing sugih. Itulah seorang hamba hakikatnya harus bersifat ta'abbud lan ta'ahul. Wa zuhara maka pertilolana mari kita min zalika saking mungkon-mungkon hakikat apa luzumu wujudi ilahin, tetepe wujude pangeran ma'budin kang den sembah. Maka dengan begitu nyatalah bahwa wajib wujudnya Tuhan yang disembah. Wa hadhi utawi ikilah luzum hiya yuhadhi iku azomatur rububiyah, agunge sifat kepengeranan, bahwa sadar diri ini seorang manusia tentu tidak lepas dari sifat manusia. Apa sifat manusia? Sifat-sifat yang baru, sifat-sifat yang anyar. Contohnya butuh terhadap pertolongan Allah, butuh terhadap rahmat Allah, butuh terhadap apa kuwi anugerah Allah dan lain-lain. Dengan sifat butuh inilah menunjukkan bahwa Allah agung. Agungnya di mana? Dibutuhkan oleh hamba yang butuh, Dengan begitu ini menetapkan bahwa wujudnya zat yang disembah, dan itulah sifat keagungan Allah sebagai Tuhan. Kalau seorang wali ini tidak ditutup-tutupi dengan sifat menungso, maka dia tidak butuh apa-apa. Kenapa? Mergo wis pasrah terhadap Allah. Wis pasrah, arepe dikapak-kapakne pasrah, sehingga terserah Allah. Jadi wis gak duweni pikiran apa-apa kejaba manut-nut kaya wayang kae. Dadi manut-nut kaya wayang. Lek kaya ngono, sifat keagungannya Allah tidak nampak. Kama qala kaya oleh dawuh ali allati zaharat lana min wara'i hijab wa hadhihi hiya azamatur rububiyah, hiya yuhadhihi ku azamatur rububiyah, sifat agunge sifat kepengeranan allati kang zaharat kang pertelo apa rububiyah lana maring kita min wara'i hijabil ubudiyah, saking burine aling-alinge sifat hamba. Walaula zalika lanamun ora ana utai mengkono-mengkono zuharat lakana maka yektine ana apa wujudu ilahin iku batinan ora nampak. Layat haru tegese ora bertelu. Kama qala Sayyidi Abul Hasan As-Sadzili, kaya dawuh Sayyid Abul Hasan radhiyallahu anhu, al-ubudiyah utawi sifat ubudiyah iku jauharatun, mutiara jauhar, azharatha kang mertelake ing jauhara
sapa ar-rububiyah Allah kang persifatan kepengiranan, Allah kang persifatan kepengiranan. Jadi dengan nampaknya sifat hamba, seorang manusia digerakkan oleh Allah sehingga dia menampakkan reaksi sebagai hamba. Dia menampakkan reaksi sebagai hamba. Dengan nampaknya dia sebagai hamba, itu secara tidak langsung menunjukkan bahwa adanya Gusti, bahwa adanya Gusti. Kalau tidak begitu maka tidak akan tahu ada enggak sih Gusti. Gusti itu ada apa enggak? Panggah tertutup, panggah batinan tertutup, layat haru orang nampak. Supaya nampak maka ada seorang hamba yang direaksikan mencerminkan dirinya sebagai hamba. Saya seperti ini karena saya hamba. Memang ada Gusti ya Tuhan? Ada. Dengan kehambaanku ini berarti ada Gusti. Kalau tidak ada yang menghambakan, maka tidak nampak ada enggak si Gusti itu. Fa subhanallati fi maqamaha suci zat kang lembut, al khabiri turkang wicaksono, wa man lan zat wa kang utaiman ala kulli sain qadirun kuwasa, maha suci zat kang lembut, zat kang welas, zat kang lembut. Jadi lembut itu ada kalanya urusan bahasa. Bahasanya lembut perlu dipahami dengan teliti dan ngati-ngati. Jadi umpamanya, jadilah kalian itu orang-orang yang alim-alim, yang membuat Allah ridho. Tapi ojo demen dadi wong alim. Ini kalau tidak bisa memahami dengan teliti dan lembut, bingung. Jadilah kalian orang-orang alim yang membuat Allah ridho. Tapi janganlah kamu demen jadi orang alim. Kenapa begitu? Kalau kamu demen jadi orang alim, maka kamu menduakan Allah. Di satu sisi kamu demen Allah, di sisi lain kamu demen jadi orang alim. Menduakan Allah itu mensekutukan, memusyrikkan Allah. Begitu. Jadilah kalian itu orang-orang yang punya karomah, tapi jangan demen karomah. Piye kaya ngono kuwi? Itu namanya bahasa lembut. Allah bahasanya lembut, bahasanya halus. Wa man huwa ala kulli shay'in qadir, wa tasbihu utawi tasbih alladzi kang zakarau kang nutur ing tasbih sapa al mu'allif rahimahullah guna ing dalam kene panggonan iku fi ghayatil munasabah, ing dalam pantoke pepantesan lima maring barang zakarahu kang nutur sapa mu'allif ing ma minal makna nyatane makna. La tutolib rabbaka bi ta'akhuri matlabik, la tutolib ojo nuntut sira rabbaka ing pangeran sira bi ta'akhuri matlabika sebab mundure pemure sira, walakin tolib tetapi nuntuto sira nafsaka ing awak sira bi ta'akhuri adabika sebab munduri toto kromo siro. Janganlah kamu nuntut Allah, janganlah kamu nuntut itu ya semacam menyalahkan. Janganlah kamu nuntut Allah
sebab permintaanmu mundur-mundur. Gusti, peraturan donga sudah saya penuhi semuanya. Ud'uni astajib lakum sudah saya penuhi dengan ikhlas, dengan begini, dengan begini, dengan begini. Sejauh itu kok enggak diwei permintaanku, mundur. Nah, janganlah kamu nuntut Allah, tapi tuntutlah dirimu, sebab tata kramamu sing mundur. Sebab kowe ndak tata krama marang Allah itu tuntutan. Jadi salahkanlah dirimu, jangan nyalakan Allah jika permintaanmu mundur-mundur. Iza da'auta tatkala ndonga sapa sira rabbaka ing pangeran sira, wa sa'alta lan njaluk sapa sira minu saking Allah matlaban ing penyupri minal matolibi saking pira-pira penyupri. Walam tazhar lan ora bertelo laka maring sira apa al ijabatu den penuhi. Fakhasin mongko bagusana sira bi kelawan Allah zonaka ing penyono sira. Wala tutalib ulan aja nuntut sira ing Allah bil wafa'i kelawan nuhoni bizalika kelawan mengkono-mengkono matlab. Fa innahu mongko setina Allah iku yafalu akawi sapa Allah maing barang saat angkaro sapa Allah la yus'alu ora den takoni sapa Allah amma saking barang yafalu kang agawe sapa Allah. Lek kowe ndonga marang Allah lan kowe nyuwun permintaan dari Allah, kemudian ijabah tidak nampak, tidak bertelo untuk kamu, maka berprasangka baiklah kepada Allah. Jadi husnuzonlah kepada Allah, berbaik sangkalah kepada Allah. Lek kowe ndonga marang Allah, Gusti wasi arzakona limpah ruahkanlah rezekiku Gusti, berhari-hari, bermalam-malam, berbulan-bulan terus Gusti wasi arzakona. Ndak ada tanda-tanda dikabulkan. Apabila itu terjadi, berprasangka baiklah kepada Allah, jangan nuntut Allah untuk memenuhi permintaan, karena Allah melakukan apa yang Allah mau, bukan apa yang kamu mau. Allah melakukan apa yang Allah mau, bukan apa yang kamu mau. Dan Allah tidak ditanya tentang apa-apa yang Allah kerjakan. Gak ada yang nanya, kowe kok ngene Gusti, kowe kok ngono Gusti. Ndak bisa seperti itu. Walakin tolib tetapi nuntuto siro nafsaka ing awak siro bita akhuri adabika kelawan mundure toto kromo siro. Fa innaha muka temen setune nafsuka iku ahlun ahli lil mutolabah maring den tuntut. Nafsumulah yang pantas untuk dituntut, bukan Allah. Allah kowe kok gak ngewehi piye to Gusti? Itu ndak pantas Allah dituntut, tapi justru nafsumu yang dituntut. Nafsu ini tentu ada masalah sehingga Allah tidak mengabulkan permintaanku. Sebenarnya kamu itu nglakoni apa to nafsu? Loh, kowe kok nyalanya aku? Loh, pancen awakmu sing pantes dituntut, dudu Allah. Awakmu sing tak tuntut, mula kowe tak takoni sakjane kowe nyapo. Kok sampai aku ndonga marang Allah ora dikabulke? Ini tentu kamu punya masalah. Aku pengen lek di lembah kiai mergo sregep ngibadah bengi. Lah iku. Nah. Dadi tuntutan nafsumu eneng ngopo kowe iki nafsu? Kowe nyalahke aku. Wis jelas nyalahke awakmu, wong kowe iki adaul ada.
Nah kowe tak jang ibadah tiap bengi manut. Ternyata manutmu ada trik-trik yang halus sehingga Allah tidak ngabul-ngabulke. Tentu trikmu itu membuat Allah murka. Kamu yang saya salahkan. Nah begitu tuntutlah nafsu. Wasu'u adabiha utawi eleke tata kramane nafsu iku min wujuhin saking pirang-pirang dalan. Jadi tata krama eleke nafsu itu berbagai sudut, banyak jalan. Jadi tuntutlah nafsu, pasti kamu melakukan sesuatu yang membuat Allah murka sehingga dongaku ndak dikabul-kabulke. Sing tak salahke awakmu dudu Allah, sing tak salahke Gusti kowe iki piye to kok ora ngabul-ngabulke permintaanku. Ndak, Gusti Allah Maha bener, tapi sing tak salahke awakmu nafsu. Ini ada apa ini kamu? Kowe tentu su'ul adab. Su'ul adabe dari macam-macam sudut. Akhadua utawi salah suci ning wujuh iku annaka teman setune sira iku ta'auta donga sapa sira litujaba supaya den sembadani sapa sira fi doa ika ing dalem donga sira faya sulumangko hasil laka keti sira bidzalika sebab mengkono-mengkono litujaba apa gharadun sejo wa hadza utawi kiki gharad iku mimas tengah saking barang yak tahu kang nacatake apa mah fi kamali ubudiyatika ing dalam sempurnane pengabdian siro. Jadi tata kramane eleke tata krama itu dari berbagai macam sudut, antara lain kamu berdoa kepada Allah agar dipenuhi permintaanmu. Kowe ndonga maring Allah tujuanmu ben dikabulke. Dengan seperti itu berarti kamu punya tujuan. Kalau kamu punya tujuan, itulah sesuatu yang membuat cacate sempurnane pengabdianmu. Kowe iki ngabdi tenan ndak marang Allah. Lek panjen bener-bener ngabdi, ojo nyenengne sapa wae termasuk dirimu selain Allah. Lah kowe jebule nyenengne dirimu no. Iku namanya pengabdian ndak sempurna. Buktinya punya maksud, punya tujuan. Kowe ndonga maring Allah supaya ben dikabulke. Gusti wasi arzakona, luaskanlah rezekiku. Aku berdoa setiap malam seperti ini dengan harapan doaku dikabulkan. Kalau kamu punya tujuan seperti itu, maka tujuan itulah yang membuat cacatnya pengabdianmu. Kowe iki ngabdi sing tenanan apa ndak? Lek ngabdi sing tenanan ndak punya tujuan apa-apa kecuali mung demenke Allah. Jadi isine mung demenke Allah. Kowe ndonga-ndonga kowe punya tujuan apa? Demenke panjenengan. Demenke dari mana? Panjenengan perintah ud'uni, ndonga-ndonga kula nggih ndonga. Semata-mata pengen nuruti perintah jenengan, kajeng jenengan demen, bukan agar aku dipenuhi. Ndak, kula dipenuhi ndak dipenuhi ndak kepikir Gusti. Itu baru abdi yang sempurna, pengabdian yang sempurna. Huwa sayatilan bakal teko apa hadzal mana ikilah makna inda qauli ing dalem sandinge dawuh muallif rupani dawula yakun ojo ono apa tola buka penyupre siro iku sababan dadi sebab ilal atau imaring peparing minu saking Allah wayakila moko sebab iki apa fak muka paham siro anu saking Allah waliyakun lan becik ono apa tola buka penyupre siro iku li idharil ubudiyah krono mertelake sifat kawula wa kiaman lan iku ngedekake bi ahkamir rububiyah kelawan hukum-hukum kepengiranan. Jadi dongamu kuwi janganlah kamu jadikan sebab
Allah nguwei. Dungomu itu jangan kamu jadikan sebab Allah memberi. Ya Allah wasi arzakona sesuk geruduk-geruduk rezekine wakeh, sehingga hatimu meyakini doaku yang menyebabkan. Janganlah doa kamu anggap sebuah sebab. Dari zaman azali terah Allah wis nyatet le kowe iki dina iki tahun iki kuwi digeruduk-geruduk rezeki. Kuwi rung ndonga wong kuwi lahir durung. Awakmu lahir wae durung wis eneng catetane ning kono. Sehingga pada saat mau dilaksanakan kuwi ndonga, ya Allah wasi arzakona, sehingga kamu meyakini sebab dongamu. Untuk itu janganlah kamu jadikan sebab dongamu kuwi Allah maringi, janganlah doamu kamu jadikan sebab. Wasani wallahu a'lam bishawab.